Yes, welcome to my vlog. Charas! Adi na liwat an person. Magluluto na liwat kita yana. Magluluto kita hit gaway. Uy, uy, sana all. Hinatukan nga gaway. Di ba? Supdik niyo. Ngan yana, guys, mag-uuta naman kita kay pamati ko masubo na liwat pirmi na la isda. Ngan habang nakalidkad ito hiya, ako na it iya gintimplahan ngan yana titilawan ta na kon baga ano na it rasa. Ngan syempre, maghuhugas la anay kita kay para maglimpyo an aton lababo kon nga waray mga samok. Bali it maiha na nga panahon waray ako makakaon hin gaway nga hinatukan ngan yana, makakatilaw na liwat kita ba daw. First time ko gud ada makakaon hit gaway nga hinatukan na ako mismo an nagluto. Sana all. Ngan kahuman naton maghugas aton na igbubutang an tuno kay para gumawas na an iya rasa tapos maluto liwat hiya. O di ba, an akon first na foods nga gamitan ko la gihap didi han pagluluto. Kay waray man kita makaeskwela, sanglit, an ginagamit naton panluto na la. Amo talaga ito an akon karuyag na course, panluto. Foods ba, foods, kay para mahiparo kita panluto hit iba nga mga putahe. Pero kay kulang man kita financial support, sanglit waray kita makaeskwela. Okay la ito na, gamiton man naton nga diha panluto liwat. Ngan habang naghulat ako pira ka minuto, nagsinayaw-sayaw kita dida baga ako it lurong. Pasensyahi na niyo it akon content, lubos na la panluto, kay asya la talaga it akon nabubuhat ngadi. Ngan pagkatapos han pira ka minuto, aton na pagtitilawan kon asya na ba an rasa, kay syempre, ginbutangan naton hin tuno kanina. Ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!